Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir ici, Bassin Labou, bien sûr, sur Parole d'artiste, avec un artiste que vous connaissez parce qu'il est venu ici dernièrement, il s'appelle Hugues. Hugues Bucto, koman i lé, Hugues ? Si, sa va, ben, bonsoir Jean-Claude, et puis aussi bonsoir Kanal Austral. Puis avec, bon, bonsoir aussi tout le monde, alors, tout le monde que... Ouais, ouais. É pi tout bann kamarad lé la, mé nou va voir in instan kisa i lé, tout bann kamarad lé la, parske na bonpé d'moun se soir lé la. Oui, oui. Si ou lé la se soir, sé parske ou na sak i pé apèl in amour incommensurable ou presque inconditionnel à in kamarad, ou. Oui, oui, oui. Ouais. Li lé la osi, hein. Oui, oui, mé bon, non, li lé parti manzé laba, donk li antann pa, ou gingn pa pléré, hein. Oui. Néné, Néné, Néné Dieudonné. Oui. Ouais, ouais, ouais. Ou la fé in morso sur li, hein. Pourquoi avoir choisi de faire un morceau comme ça, si Dieudonné ? Ben, normalman, parske nou la zoué lontan avèk, nou la zoué omoin prèsk, ah, ouais, plis, 20 an. É apré, kan Gaby la rovni isi, nou la zoué... Gaby Laï-Kune, ouais. Ouais, kan nou la rozoué isi avèk. Mé nou la fé tèlman 400 kou avèk, ben, normalman, bon, la shanson, normalman, mi té anvi de fé sa, mé li koné, li, poukoué ma la fé sa, bon. Li koné. Kan ou la ékri sèt shanson-la, ke parti oir Néné, Néné, nou koné, hein, Néné, sé le guitariste, le soliste ki lé toultan avèk nou, hein, ke nou va voir talèr, bien sir. Kan ou la parti oir li, di konmsa, ou la fé in morso osi, li, kosa li la di o promié kou konmsa ? A di, arèt kas lé kui, la, donk. Koman la fé le morso, li la di amoin, kan le morso va sorti, sé li va fé gitar dedan. Ouais. D'ailleurs, dans le clip que nous l'a vu dans la télé depuis ces derniers temps, et puis après qu'on va voir dans un instant aussi, tout à l'heure, à la fin de l'émission, c'est lui aussi qui fait la guitare dedans. Mais est-ce que ou gingn alé in landroi san ke Néné lé pa la, lé pa antrinn zoué gitar avèk ou ? Tout le tan, li lé la. Mé zot i koné azot dopi konbien d'ané ? Ah, ben la, nou, dopi 82. Dopi 82, 1982. Oui, oui. Hein, é ben, sa fé prèsk 40 an, sa, 41 an exactement, hein. Ah, oui, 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 oui. Hein, si mi kalkil bien. É donk, sé pou sa ke ou la fé. Alor, de koi i parl se morso-la ? Ben, le morso ke, kan nou la koni Dieudonné, sé in marmay sové, in marmay lé, konm mi di dedan, mèt bien le mikro dovan la boush. Sé in bon gitaris, mé li lavé in pé toupé. Li lavé in pé toupé, koman sa, in pé toupé ? Mé toupé, li ariv out kaz, é ben, li san zèn. Li rouv frizidèr, li. Voilà. Li rouv marmit. Voilà. Déza, nou tann kozé, li la parti rouv marmit déza laba, hein. Oui, oui, oui. Èl, son gars Chevrette laba, sur la rivière laba, li la parti rouv tout de suite, li. Mé apré, normalman, tèlman ke nou la zoué avèk, moin la vi, hein, son bann ti toupé, mé bon, lé pa méshan. Mé moin la di, mèt bien le mikro dovan. Moin, lé pa méshan, mé moin la di, mé in zour, ma fé in morso si ou. Ah. Mé li la di amoin, le zour k'ou fé le morso, sé moin ki fé gitar dedan. Ah, hein. Mé le trik la réalizé. Dakor, alé, bon, alor. Ékout, nou va alé fé le morso tout de suite. Anfin, zot va alé fé le morso tout de suite, la, hein, avèk dé troi dalon aou, lé la osi, puisque nou avé, le batteur, c'est qui ? Le batteur, c'est Thierry Nativel. Voilà, Thierry Nativel, il y a la basse. La basse, c'est le frère de Kiki Mariapin. Ouais, ouais. Ouais, é apré, lavé Toutoul. Ouais, ouais. Mé par kont, sé au clavier, premier clavier, puis il y avait un deuxième clavier aussi. Ouais, mé sé in klavié ke moin la zoué lontan osi avèk, hein, parske... En France, là-bas ? Ah non, isi. Ici, à La Réunion, ouais. Moin lavé 15 an, li lavé, ah, prèsk, ah, li lavé omoin pétèt 21 an é nou la zoué avèk. Ouais, ouais. Nou la komansé. Hein, hein. Parske li la zoué dan Soulman osi, hein. Ah, dakor. Li la zoué Soulman. Nou la zoué Brigand avèk osi. Ah ouais. Li té le klavié. Hein, hein. Nou Galaxy. É apré, nou la zoué dan Dia Rythmic. É apré, moin, kan ma parti Playboy, li la zoué dan in ot lorkès. Ah, ouais, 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 dakor, hein, hein. Et puis après, bien sûr, lavé un autre clavier ici, qui est le clavier de Ignace Almar aussi, hein, parce que Ignace aussi était avec nous. Alé, va shant in morso talèr. Oui, sé Alain Araye, épi na sa fanm, li fé, mi remèrsi osi, fé le kœur aussi, li fé le kœur de mon bann morso. Dakor. Apré, mi remèrsi osi lé fiy ke lé dansèz, sé Ashley épi avèk Axelina. Dakor. Sé dé fiy normalman ki shant osi, i zoué dan in group osi, ke zot papa i apèl Niflor. Ah ouais. Mi remèrsi osi, apré mi remèrsi Bernard Brice osi, ke sé li la fé laranzman épi la fé tout, la fé le montaz pou moin, si ou vé. Bien sûr, dakor, hein. Nou ékout sa tout de suite, alor, hein. Christelle, qui est à la régie là-bas, èl va kal sa tout de suite. É zot i revien sur scène é apré nou, nou revien dan in instan. Nou rès la mèm, hein. Hein, nou revien dan in instan, hein. Lé bon ? Alé, à tout de suite. son min li ron, o rotour pi la plas débordé. Di, di ali mèm. La ké lélé. Do, konm do, ré, mi. Mé, sé Dieudonné. Di, di ali mèm. La ké lélé. Do, konm do, ré, mi. Mé, sé Dieudonné. La mizik sé son dézièm fami. Son toupé li koné lo rofrin. Li dékann sé touzour lo mèm trin. Zot i trèn i anrishi ali. Kan li lé invité shé demoun, li ariv son dé min balansé. Li lé pré, li lé bien kadansé. Pou manzé li demann lo promié. Di, di ali mèm. La ké lélé. Do, konm do, ré, mi. Mé, sé Dieudonné. Di, di ali mèm. La ké lélé. Do, konm do, ré, mi. Mé, sé Dieudonné. Tout demoun i koné Dieudonné, gitaris, sé in bon mizisien. Son défo dan la vi kotidièn, li pran tout mé li èm pa doné. Kan li par an vakans La Rényon, sa i apèl voyaz bonifié. Son valiz dan son min li ron, o rotour pi la plas débordé. Di, di ali mèm. La ké lélé. Do, konm do, ré, mi. Mé, sé Dieudonné. Di, di ali mèm. La ké lélé. Do, konm do, ré, mi. Mé, sé Dieudonné. Di, di ali mèm. On est encore là, on est encore là avec Hugues, Hugues Bucto. Mé ou lé pa tousèl, hein. Néné, tèlman ou la fé lo morso pou li, hein, la parti plèr in pé, parti noy in ti pé son shagrin lot koté. La di konmsa, li vien pa in kou, si li vien tèr la, li sa pléré. Kamarad dopi lontan, bann boug la, la. Oui, oui. É pa rienk Néné, parske lavé dot kamarad osi atèr la avèk ou. Sé in group ki, la, li pran non, se group la, oubien sinon lavé in non, se... Non, sa sé in medley nou la fé, parske normalman, bon, Ignace, sé in marmay ke nou la, Ignace Salma ki lé la osi avèk nou. Oui, na lontan ke nou koné, parske nou la zoué dan lorkès, navé troi group, ah ouais, é lo mèm patron, avèk Michel Tengson. Ouais, ouais. É moin té zoué Brigand, é li té zoué dan lo rock group. Dakor. In rock group, é nou la koni. Mé apré, la, na Toutoul, sé ke, mi di aou fransman, ke na lontan ke nou koné. É Dieudonné, normalman, bin, nou la zoué omoin prèsk 20 an osi avèk lé Soulmen. É apré, néna, par kont, Sandra, mèm avèk Alain, ma koni par Ignace. Bien, ouais. Parske li zoué dan lo group avèk Ignace. Sak nou va fèr, sé ke Sandra va shant in ti morso tout de suit. Lé bon ? Dakor. Hein ? Nou rovien dan in instan, hein ? Ankor. Dakor. Lé bon, alé, ankor, lé parti. Avan kan nou dé té pa marié, lamour lété pli sérié. Mé la ti amenn konm larivé, mi gingn pi anparatwé. Néna dé semèn ti rant pi lo soir, ti fé kroir amoin zistoir. Kamarad i invit até tou lé soir, pétèt mésyé lé koni. Kèl malédiksion moin lavé pou marié avèk toi. Ti fé lété pran sou mon rob, lamour la rann amoin pi fol. Ah, si mi savé, mi di aou zamé moin té suiv aou. Ou lavé bonbon bagou, moin la suiv aou partou, partou. Kèl malédiksion moin lavé pou marié avèk toi. Ti fé lété pran sou mon i fol. Ah, si mi savé, mi di aou, zamé moin té suiv aou. Ou lavé bonbon babou, moin la suiv aou partou, partou. Kan papa la di avèk li, kosa sorti sa fé marmay. Maryaz la pa badinaz, mi gingn ankor soign mon zanfan. Mon kèr té bat dan mon do, si papa té sa di amoin non. Zordi mi voi vréman ke papa na sirman rézon. Kèl malédiksion moin lavé pou marié avèk toi. Pou fé lété pran sou mon rabin, lamour la rann amoin pli fol. Ah, si mi savé, mi di aou, zamé moin té suiv aou. Ou lavé bonbon babou, moin la suiv aou partou, partou. Kèl malédiksion moin lavé pou marié avèk toi. Pou fé lété pran sou mon rabin, lamour la rann amoin pli fol. Ah, si mi savé, mi di aou, zamé moin té suiv aou. Ou lavé bonbon babou, moin la suiv aou partou, partou. Kèl malédiksion moin lavé pou marié avèk toi. Pou fé lété pran sou mon rabin, lamour la rann amoin pli fol. Ah, si mi savé, mi di aou, zamé moin té suiv aou. Ou lavé bonbon babou, moin la suiv aou partou, partou. Ou lavé bonbon babou, moin la suiv aou partou, partou. Ou lavé bonbon babou, moin la suiv aou partou, partou. On est encore là avec après Sandra. Sandra, ou koné ali dopi lontan oubien sinon sé dernié tan avèk Ignace, parske Sandra la touzour shanté avèk Ignace, hein. Sandra, ma koni aèl normalman kan mi té an Frans. É mi té vien isi, é kom moin avèk Ignace, avèk tout le bann mizisien lontan, nou la rès touzour in trik, in lien avèk. É kan i vien isi, mi vien, mi sava zot kaz, é moin, kan zot i vien laba osi, zot i vien oir moin. Mèm nou rès ansanm, nou fé manzé avèk. Apré, moin, ma parti shé Ignace. Mi kroi sé an 2016. Ignace lavé invit amoin, é la, moin la koni Sandra, épi avèk Alain, tousa. Ouais, ouais. É nou la fé in ti klip ansanm avèk la mézon Ignace, mé lété zénial. Épi apré, la, é la, moin la koni plis Sandra é Alain. Dakor, alor, ouais. É dan la mizik. An 2016, moin, ma koni banna. Voilà, voilà, voilà. Épi apré, Ignace, bon, sé kèlkin ke, kisa i koné pa Ignace isi a La Rényon, hein, avèk in pakèt de morso ke li la shanté, dé zintèrprétasion prèsk touzour, é pa forséman dé konpozision, hein. Pa bokou, hein. Sé pétèt inn ou dé, mé mi pans mèm pa. Sé in bon intèrprèt, li intèrprèt bien, li. Oui. Hein, li intèrprèt bien, hein. Nou va alé ékout ali intèrprèt in ti morso, la, mé trè, trè koni, hein. Zot tout i koné morso la, voilà, hein. Mi di pa zot, hein, sa tout de suit. Lé bon ? Dakor. Alé, lé parti. Moin la ariv dan bal, moin la vi èt dan fon la sal. Mon kèr la fé boum boum, moin lavé ont, lavé tro d'moun. Sirtou dé troi mamzèl lété pou fé zot ti dantèl. Moin la vans in ti pa ziska moin la gingn tous ton bra. Ay, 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 mon koko, roul, roul pa moin. Sa lé pou ton ti mo, sé roul amoin. pa moin. Sa lé tout in ti mo asé pou la moin. Ay, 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 mon doudou, asé pèn amoin. Wé, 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 mon ti shri, pran pi si moin. Wé, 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 mon ti shri, pran pi si moin. Wé, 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 mon ti shri, pran pi si moin. Wé, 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 mon ti shri, pran pi si moin. Ében, toujour isi mèm, ankor apré Ignace, in. Se soir, na bonpé la mizik, la, in. Nou koz in ti pé ant lé dé. Banna, i sava, i vien, i sava, i sava, i vien. La, ou sa fé anou dé morso, la, tout de suit, la, in, konmsa, la. In, in morso, lekèl sa fé in zouk, sa, koman i pé apèl sa ? Mé sa, sé le zouk, normalman, sé la moitié de Annabelle. Annabelle. Parske Annabelle, moin la fé moitié an fransé. É le dézièm, moin la fé an plis an antiyé, an kréol. Ouais, ouais. É nou, la moitié, nou la fé le dézièm. Ouais. Sa, sété in morso k'ou la fé kan ou té an Frans, laba, sa ? Oui, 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 sa fé lontan k'ou la fé le morso, oui, ouais. Ouais, ouais. Lé shanson antiyé i marsh trè bien laba kan ou té a Paris, plito ? A Paris ? Ah non, moin la fé sa par rapor ke la fé, mé morso antiyé, non, nou shant dan lorkès, mé morso antiyé, lé pa tro montaz de tèt. Lé pa tro dan out machin. Sa, sé in, anfin, in konpozision kan mèm, in. Oui, voilà, sé sa. In konpozision, mé kan zot sa zoué laba avèk Jean-Paul Volnay, kan ou té zoué dan lorkès avèk Gaby Laï-Kune é tousa, la, zot i fézé in ti pé tout lé shanson, revizité in ti pé tout. In, variété, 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 in, ouais, ouais, ouais. I pasé le séga, in ti pé d'antiyé, in ti pé. Avèk tout lé shant, lavé, bin, Gino, mon ti frèr, lavé Gaby, lavé amoin. Bin, lavé mèm Dieudonné té shant osi laba. Ah ouais, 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 ouais. Non, dan lé Soulman, an Frans, nou lavé kat shantèr. Ah ouais. Gaby, amoin, Gino é Dieudonné. Ah, dakor, in. Dieudonné ki shant, mé i voi pa li tro shanté. Dernièrman, li la shant in ti pé osi. Ouais. Sé vré, in, sé vré. Nou va alé ékout aou tout de suit avèk se morso, se zouk, in. Dakor, mèrsi. É Sandra ki vien akonpagn aou in ti pé o kèr avèk se morso. Ouais, parske sé èl la fé le kèr, normalman, dan la shanson antièr. Mé bon, alor, in, OK, alor, in, alé, lé parti, nou revien dan in instan. Si mi té ka marshé a pié, bondié ali tèlman léré, ma shèr Bérito, pou li involé. Ti fanm la kriyé, li di amoin, mon ka marshé a pié, bondié ali akséléré, pou li arivé. Mon kriyé Jean-Fi, mon kriyé Jean-Jean, mon kriyé Jean-Fi, mon kriyé Jean-Jean, mon kriyé Jean-Fi, mon kriyé Jean-Jean, mon kriyé Jean-Fi, mon kriyé Jean-Jean. Ti fanm la ka travayé, pou ashté son ti loto. Fo fé atansion, fo garé dopa. Ti fanm la pléré, pi rien manzé la kaz, bondié ali akséléré, pou li arivé. Mon kriyé Jean-Fi, mon kriyé Jean-Jean, mon kriyé Jean-Fi, mon kriyé Jean-Jean, mon kriyé Jean-Fi, mon kriyé Jean-Jean, mon kriyé Jean-Fi, mon kriyé Jean-Jean. Mèrsi. Oui. Sandra qui arrive et qui chante un petit peu avec vous ici. Ignace tout à l'heure aussi qui est venu chanter comme ça, hein. Et beaucoup, beaucoup de morceaux ou la sorti. Le dernier morceau k'ou la sorti, c'est le morceau de Dieudonné, hein. Dieudo, oui. Dieudo. Oui. Dieudo. Pourquoi Dieudo, la ? Séga Dieudo. Ben, parske laba, an Frans, mi koné tout le moun, soi i apèl ali Néné oubien Dieudo. Dieudo. Ouais. Voilà, voilà, hein, morso Dieudo, hein. Hein, et puis après, ben, écoute, nou va retrouv une prochaine fois, non ? D'accord. Hein, ou koné shomin mintnan, de tan zan tan, ou pas in ti kou, mi remèrsi aou, Jean-Claude, épi mi remèrsi osi Kanal Austral. Apré, mi remèrsi osi tout le moun ke lété la. É apré, in ti big up osi avèk, ben, à toute la famille, à La Réunion, toute la famille en France aussi. Épi, ben, mi remèrsi tout le moun, hein. Épi, ben, osi, ben, Kanal Austral osi. Lé bon. Merci beaucoup, hein. Merci. Hugues Bucto, qui était avec nous ce soir, hein. Allez, bonne soirée, tout le monde. Merci bien, hein. Allez, nou remèrsi Christelle qui était à la régie, parce que Richard est pas là, Richard est en vacances, donc t'es obligé, Christelle, t'es obligé de prendre la main sur le mixage audio, le mixage vidéo et tout ça. Bon, li lé gran, hein, li koné koman i fo fèr osi. Merci bien. D'accord, hein. À la prochaine fois, alors. Merci à toute l'équipe de Kanal Austral. Et bon appétit, parce que nous sommes mangés, là. Mais bon appétit à tout le monde, hein. Lé bon. Ok, alors, allez, nous nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission. Parole d'artiste, bien sûr, sur Kanal Austral. Allez, à la semaine prochaine.